Verið velkomin að skjánum, það föstudagsþátturinn sem heilsar ykkur í þessari annarri viku ársins og við ætlum að byrja í leiklistinni að þessu sinni því að árið fer af stað af krafti hjá Leikfélagi Akureyrarbæ, við erum að sýna fullorðin allar helgar og æfingar eru hafnar á stórsöngleiknum Benedikt Búálfi og hingað til mín kominn einmitt Kristinn Óli Haraldsson, Króli sem að landsmönnum eru góðu kunnur og þú ert að leika í Benedikt, hvernig leggst það í þig? Það leggst bara mjög vel. Þetta er hvað núna, önnur vikan er bara í gangi, hún er náttúrulega bara búin núna og þetta bara fer alveg ótrúlega vel af stað. Þú náttúrulega ólst upp við það að horfa á upprunalegu uppfærsluna. Já, ég held að ég sé svona henni gullnu kynslóð sem að ólst upp við spóluna. Ég átti spóluna. Já. Þú sást ekki sjálfa uppfærsluna. Nei, ég var eins og hálfsárs þegar hún var sett upp. Já, hefði kannski ekki haft mjög gaman. Nei, ég hafði ekki held ég skilið mikið. Nei. En jú, ég annars hef ég séð þessa uppfærsluna spólu þar að segja sem ég átti alveg bara oftar en ég geti nokkurn tímann talið og þegar ég fór í pröfu fyrir þetta þá þurfti ég ekki að læra nein lög og þegar ég fekk hlutverki sem Tóti Þannlór sem ég er að leika þá þurfti ég heldur ekki mikið að fara yfir lagið hans vegna þess að þetta svona lá helviti vel við í vöðvaminninu. Já, einmitt. Það er ekki mikill texti sem þurft að reyna. Nei, ekki þannig séð en þetta er ótrúlega súrrealískt og ég er ótrúlega þakklátur fyrir þetta tækifæri Já, því að eins og segja af þessari kynslóð þá er þetta náttúrulega bara verk sem á mikinn sess í hjörtum fólk sem ólst upp við að horfa á þetta. Já, ég held að það sé alveg já, bara 100% vegna þess að allir mínir vinnir og fólk svona á svipum aldri og ég held ég að vilji bara mjög heitt og innilega og verður svolítið æsti að koma vegna þess að ef ég var ekki að leika í þessu þá var ég 100% að gera mig ferð á Akureyri til að fara á þetta og hvað þá líka í þessari uppfærslu, þetta er svo ótrúlega flott kast. Það er búið að bæta við nýjum lögum og það er ekki búið að endurskrifa handritið en Karl Ágúst Úlfsson tók það svolítið svona í gegn og söguþráðurinn var miklu skýrari og sviðsmyndin verið geggjuð og þetta er öll fullorðin börn sem að hafa séð Benedikt Búálfi og ólst upp við það, hvað þá ég mæli eindreiði með því að þau komi ég allan ef ég væri ekki í þessari sýningu þá væri ég alveg 100% að fara Einmitt, og fólk á ekkert að vera að setja það fyrir sig þó að sé ekki með barn með þessu Nei, guðminn almáttur ég held að sé liggi vel við að kíkja Einmitt, kíkja á skíði og skella sér á rendi eða taka kannski Benedikt og síðan náttúrulega vondi fullorðin ef að hafa hægt að sýna það. Já, einmitt, akkurat þú veist, það voru að gera bara alvöru menningar. Já, nákvæmlega, alvöru menningarferð. Já, og það er svo segir, það er náttúrulega öllu tjálta til í þessari uppfærslu, frábært kast, frábær hópur, fólk sem að þessu kemur og búið að eiga svolítið mikið við handriti og svona skerpa á og bæta við lögum og það er symfónían sem að leikur undir. Já, nákvæmlega. Bara á undirspili? Á undirspilinu, já. Og það kemur náttúrulega út plata samhliða. Já, það kom út lag, singullinn sem er með Þórdísi og Dísu og Árna sem að leika Dídí og Benedikt. Já. Þau gáfu sér þetta út Komdu inn í Álfanaheim sem að er upphaflega sungið af náttúrulega Björgvini Frans í uppfærstunni. Það er fyrsti singull af þessari plötu og Þorvaldur náttúrulega er með symfóníuna Norður Já, Symfóníuhljómsveit Norðurlands einmitt sem að er og bara hann stýrir því með ég ætla ekki að segja járnhendi en hann er bara fáránlega hæfileikaríkur algjör heiður að vinna með honum og hann veit alveg hvað hann er að gera. Já, það er enginn að fara að segja neitt annað Nei. Og það lítur líka að vera skemmtilegt að náttúrulega eins og segir Björgvin Frans lék Benedikt upprunalega og hann snýr aftur í þessari uppfærslu en í öðru hlutverki. Já, sem er ótrúlega magnað Þannig að þetta fer svona full circle einhvern veginn og líka sé ekki ég ætla að setja mig einhvern veginn í miðjuna á þessu en bara svona út frá minni persónulega upplifun það er mjög fyndið að hafa alist upp við þetta
horft á þetta leikrit og Björgvin Frans og allt þetta frábæra kast sem var þá og síðan leika með honum í þessari sýningu hann í öðru hlutverki. Þetta er mjög besta orðið sem ég hef yfir þetta er hvað þetta er súrrealist sko. En á sama tíma þá er þetta ótrúlega gaman og þetta er bara geggjaður hópur og þú veist það er verið að vinna einhverju mjög flottu þarna. Ég þurfa að fara með það sko. Það er einmitt oft svona frábærastu hlutirnir í lífinu eru svo hlutir sem maður gat ekki undir nokkuð kringumstæðum séð fyrir. Það er bara eitthvað sem gerist. Ég var ekki búist við því að ég væri fluttur tímabundið á Akureyri fyrir ári sko og hvað þá núna bara í byrjun faraldursins sko. Þannig að ég er ótrúlega Það var væntanlega eins og hjá öðrum tónlistarmönnum bara öll plön breyst dálítið mikið á síðasta ári. Já, bara heldur betur, en ef allt væri á blúsandi sirklingur sko, þá væri ég 100% hérna líka að gera þetta. Ef það stæði til þar að segja sko. Þannig að þetta er ótrúlega þetta er bara ótrúlega skemmtilegt. Ég bara, mér langar að setja punkt svolítið fyrir aftur á það sko, en ég geti endalaust talað einhvern veginn hvað þetta er algeggjað og hvað kastið er geggjað og þú veist, en þetta er líka bara, þú veist, það er virkilega verið að búa til eitthvað fallegt þarna sko. Og þetta er líka svo falleg saga og þú veist, það er svo stór umheimur á bakvið þetta. Þetta er náttúrulega byggt á bókum og þessar bækur eru líka svo geggjaðar og þú veist, ég hef ekki séð mikið af börnum að lesa þessar bækur núna upp á síkastir sko, þannig að kannski vonandi spækast það eitthvað, þetta er mjög fallegur boðskapur í bókunum og saman tíma líka leikritinu sko. Einmitt. Og þú hefur svona í auknum mæli verið að færa þig og svona fikraði inn í heim leiklistarinnar meðfram tónlistinni. Svona eins mikið og fólk allar nennir að hafa mig og vill ráða mig sko, því mér finnst þetta ótrúlega gaman, og ég tek þessu alls ekki sem sjálfsögum hlut að fá að leika og þetta er eitthvað sem ég væri mjög til að gera í framtíðinni sko. En ég hef nú ekkert, ég er ennþá algjör nýgræðingur sko. En Já, bara einhvers stað verður maður að byrja. Já, ætli það ekki. Ég bara ekki spurning sko. Og þetta er það ekki annar svona atvinnusöngleikur sem þú tekur þátt í? Jú. Ég var í Vífil Rokkjú sem var náttúrulega bara samt í sjálfstæðri uppsetningu sem var sýnt í Háskólabíói. Við sýndum alveg nokkra sýningar þar og það var ótrúlega gaman. Þannig þunnasta handrit bara veraldar en ótrúlega skemmtilegur, þetta er gott partí sko. Já, þannig að hoppa yfir í svona fallegt barnaleikrit barnasöngleik eða fjölskyldusöngleik með fallegum boðskap er svolítið svona eitthvað. Það er smá svona það er allan einhver stigsmunur. Já, alveg 100% sko. Þannig en síðan hef ég líka, þú veist, þegar ég var yngri var ég líka bara eitthvað fékk ég að leika sem barn í Þjóðleikhúsinu. En þar með er svolítið mín leiklistarreynslu á sviði upptalin sko. Já, en náttúrulega heilmikla sviðsreynslu bara úr tónlist. Já. Og þannig að þetta er náttúrulega þó þessi ólík listform að það er náttúrulega ýmsir svona snerti fletir. Já, ætli það ekki. Það er náttúrulega alveg hægt að heimfæra eitthvað yfir og draga eitthvað úr sko. En þetta er sama familjan. Ég held að það sé alveg óhætt að segja það. Já. Ég held það. Já, pottet. En hvernig leggst það í því að vera á Akureyri? Hefur prófað að vera hérna eitthvað svona langdvölum áður? Nei, sko, ég er að hluta ættaður frá Dalvík. Já. Þannig að ég hef alveg eytt miklum tíma í gegnum ævina þar og ég átti fjölskyldu meira sem bjó hérna á Akureyri en hún er öll flutt í bæinn. Þannig að ég er svolítið einn hérna og kærastinn mín er bara í háskóla í bænum og þannig ég er mjög einn hérna en ég er búinn að kynnast frábæru fólki og ég meina þetta væri allt annað ef til dæmis eitthvað kastið væri leiðilegt en þetta er ótrúlega góður hópur og ég er mjög fljótt búinn að mynda mér bara svona stælega rútínu þannig að ég er búinn að vera eins mikill svona hip-hop skapari og hægt síðustu 3 ár þar sem ég man ekki hvernig ég vaknaði fyrir hádegi í svona langan tíma þannig en það er þannig að ganga og ég þannig að þetta er ótrúlega gaman og þetta er ótrúlega gefandi og þetta er mjög fallegur staður. Já, þannig það allavega fer ekkert illa í því að vera. Nei, alls ekki. Ég bara mjög gaman að vera hérna. Ég held að það sé bara svona í fáum orðum sagt
Frábært að heyra, ég vissum að Akureyringar all land Já. gleðjast yfir því Þetta flottur staður sem við erum með hérna, takk fyrir. Og Benedikt verður frumsýndur ef allt gengur eftir 7. Já, mars. ef allt gengur eftir. Já, Það það breytist ekki mikið. Við Já. bara vonum að þetta gangi áfram vel og við Já. fáum meira bóluefni og það verður bara allir glaðir hérna langt fram á árið. Allir glaðir og bólusettir og ónæmir og bara hvað annað sko. Já, bara gangi ykkur ótrúlega vel með æfingar áfram og takk fyrir að koma í þáttinn og segja okkur aðeins frá þessu. Takk hérna fyrir. Við höldum hérna áfram eftir augnablik, þá ætla ég að smakka þorramat. Það verður nú alltaf gaman.